Амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид! Майн 16, һарын литэ 19, баасан. Хүхэгшэн тахяа үдэр дүрбэн ногоон мэнгэтэй уулада һуудалтай. Энэ үдэр элдэб үйлэ үүсхэхэдэ, ямар нэгэ үйлэ хэрэг эхилхэдэ, хурим хэхэдэ, гэр бүлэ болоходо, газарай тарилгада, шэнэ гоёолто хубсаһа үмдэхэдэ, соёлой талаар хэмжээ ябуулга хэхэдэ, эм залажа уужа эхилхэдэ, эм хэхэдэ, арга абахада, бурхад сахюусадтаа мүргэхэдэ, магтаал хэлэхэдэ, наймаада, гэрэй һуури табихада һайн. Нюуса хэлсээ баталхада, һомо буу хэхэдэ, хэрэлдээ гаргахада муу. Үһэ абахада һайн, нүхэртэй болохо, харгы замда гарахада һайн. Могой, морин, тахяа, хонин жэлтэй зондо һайн. Бар, туулай жэлтэй зондо жасаа гараг. Амгалан тайбан орон дэлхэйдээ һайн байгты. Баяртай.